Kayak apa? Gagu, Lin. Emang ngomongnya jarang, ya maklum anak orang pendidikan kan lain seperti kita, Pak RT, tahu sendiri dia makan. Malah dia nanyain Pak RT. Kalau Pak RT katanya udah punya bini apa belum? Dia ngomong begitu. Cewek gue yang di ini, yang di kota kan. Gue budak ngomong lagi nih. Yang orang yang perapatan. Soal itu mengadakan pembebasan di situ. Lurah Mansur ada janji sama saya. Saya kalau emang dia nggak buktiin, ha, ha, saya datangin rumahnya Pak RT. Jangan macem-macem saya. Udah pendek banget. Apa udah bisa Pak RT? Pokoknya sih. Iya. Jadi lu bagaimana? Jadi saya ya mau nggak mau kena di dalam dari sono apa yang Ini muka nih, muka nih. Ayo taikin, ini tinggal sedikit nih. Taikin. Lu buat timpang mesin tik lu. Lah mentang-mentang kaki itu mana sarung kakinya bolong begini. Ya ampun, dengan jangan pakai sarung kaki. Ini kaki jempolnya masuk angin. Ini mah nggak ada, Li. Adanya di dalam, dalam sepatu. Yang penting ini. Ya tapi ini malu ini masa sarung kaki masih dipakai. Jadi Ya. gua sih males nggak mau nyahitin pisan. Beli dong. Ternyata sarung kaki. Ya, gila ini udah kayak jendela. Malu. Lurah juga lagi mikirin nih. Ya lo kan udah mikirin sarung kaki. Agak mungkin. Mau ngomong balik cewek lu. Udah, jangan bicara soal cewek dah. Kita jadi kayaknya usaha tambah semangat. Cewek lu. Ah, Cewek ini lu. sih. Saya putusin, saya kan udah punya bini, Pak RT. Kalau bini saya tahu apa jadinya. Cewek lu gagu ini. Siapa yang gagu lah? Kagak. Orang cakep kayak apa? Gagu, Lin. Emang ngomongnya jarang, ya maklum anak orang pendidikan kan lain seperti kita, Pak RT, tahu sendiri dia makan. Malah dia nanyain Pak RT. Kalau Pak RT katanya udah punya bini apa belum? Dia ngomong begitu. Cewek gue yang di ini, yang di kota kan. Gue budak ngomong lagi nih. Yang orang yang perapatan. Minggu sekali ulangi cewek gue. Itu saya ada nanyain. Malah udah dagang. Dagang. Tukang kopi, nasi. Komplit di situ. Yang makan supir-supir mulu. Emang masih sekolah. Buset. Dagang sama sekolah nyampur. Ini ya. Kemarin Ngapa lu? Coba. Lagi. Bagus. Bagus emang bahasa kaki bolong, Pak. Lagi ngobrolin ceweknya, Pak. Ngobrolin apa? Ini masalah warga kita yang termasuk dua yang punya KTP itu apakah langsung Pak Lurah yang nanganin, apakah saya sama Pak RT masih ngatur dulu, Pak? Lah biasanya gimana? Ya biasanya sih itu urusan Pak RT. Saya harus kasih tahu nih jangan soalnya. Maksud saya kan kalau KTP Iya. Itu, Pak. Bagus, bagus. Bagus sampai putus sampai keinget. Biasanya begini ya? Yang waktu itu mah. Ini harus punya curiga. Ini yang duduknya bangkunya yang itu tuh yang didudukin. Enggak, cuma banyak akalnya. Bang, ngomong-ngomong ada setoran dari warga bayar pajak, Pak, ini dari Setelah apa? Pajak, Pak. Jadi hasil saya nagih, saya sering Pak RT, Pak. Dapat 100, Pak. Ini 60, yang Terus? paling makin 40, Pak. Enggak, maksudnya emang jumlahnya 100 seluruhnya, Pak. Hmm. Berhubung warga ini mungkin ada yang belum gajian, Jadi? Masih ada saya lihat biasanya Pak Amir tuh nggak pernah nunggak dia. Ngomong nih uang bulanan ini, Pak. Heeh. Itu semua memalih, Pak. Saya rasa begini, ini ada dua kemungkinan. Emang itu belum dibayar dan juga udah dibayar, uang itu dipakai sama Mali. Ya buktinya itu tadi kan. Pak, enggak Pak, maaf aja Pak. Kalau Kalau mengenai persoalan itu enggak, Pak. enggak Pak, Enggak. Tapi Enggak, ada saksi nih Pak. Mengenai persoalan yang Pak Amir bayar itu dipakai Mali. Tuh. Harus dapat belakangan aja sih. Gua mati ketembak, gua jadi mati jatuh mulu hanya ini. Assalamualaikum. Tante. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, enggak nyaut. Benar kata dulu, gembira. Orang lagi nyengir gembira. Aduh, Betul-betul bekan lu nih, senang lo. Bekan apa sih ah? Bekan jatuh tuh barusan tuh. Hah? Belum pulang Pak Amirnya, katanya ntar sore. Nih saya panggil, mari lo. Amir. Nirin bujangnya, mari lo. Lu nggak pernah kasih kabar, lu nggak bilang undangan lu. Kata Pak Amir. Kata Nirin bujangnya. Lu yang percaya. Sini, si Nirin nyaut. Maaf RT, Pansip, saya bukan nggak bilangin. Saya bilangin tapi katanya dia nggak ngerti. Kata lu. Kata Nirin, saya diri tuh. Nggak mungkin kalau lu bilangin Pak Amir kudu nggak ngasih. Kata Nirin. Buset! Lu pagi-pagi udah diseksa gue ya? Nirin, apa itu maaf, Pansip, maaf. Nggak cukup sama dia maaf. Ini tugas kewajiban. Rumah lu bisa nyaman karena gua. Kata Nirin. Kata saya. Ah, dia ngomong. Begitu lagi ngomong Nirin lagi remen hampir menangis. Ada perempuan dari dalam keluar. Oh, Pak Amir. Buset, perempuan, Pak Amir pulang. Pak Amir belum pulang. Kalau perempuan keluar dari dalam. Kadang-kadang mantep nih, tuh mukanya ketawa banget. Nanya sama saya, ada apa Om? Buset, aktif dipanggil Om. Nirin ngomong begitu. Ya! Berarti gue tahu segitu gelinya udah akur. Tuh perempuan macan. Wah, Manggilnya aja Om sama saya. Sopan banget lagi tuh orang manggilnya. Ada apa Om? Saya bilang nggak ada apa-apa kok. Saya hanya kemari mau pengen tahu Anda siapa. Saya keponakannya. Bah, segala nanyain gua. nanyain saya. Itu baru ketemu. Kita mau gak mau, jadi bukan bicara soal duit iuran. Jadi kita bicara soal lain aja. Anda di sini kita ngomong udah lain berarti saya. Katanya burungnya kapan ada perempuan baru. Aku lagi diomongin barusan. Korek lah. Ada perempuan baru sih. Dia punya body aja, biola. Ada yang bawa-bawa golok. Ya budak kayak parah. Lo kan biola sama golok sama. Ini sini. Jadi ada apa Om? Sebetulnya kemarin saya ada perlu dengan Pak Amir. Kalau emangnya barangkali saya ini tadi sedikit agak kasar berbicaraan saya, so saya sebagai petugas, silakan Om katanya ngopi di dalam sama saya. Nah, dia bilang begitu. Ya kayaknya kalau untuk ngopi, saya tuh terlalu mengganggu. So saya tugasnya bukan di sini aja, di kantor, di kecamatan saya tugas, saya bilang begitu kan saya. Tapi lu bilangin gua belum punya bini gitu. Udah ngomong lagi. Gue udah mau mendiran, gue juga akur. Jadi hasilnya duit ronda nggak ada. Pak ambil duluan pulang. Ini gua nanyakan mengenai soal uang ronda bagaimana. Ya ampun, belum ada Pak Amirnya belum datang. Katanya pergi ke Bogor. Amir, belum mah ada. Saya tanya Rin, kapan pulangnya Pak Amir? Kata Nirin ntar sore. Kata perempuan. Kata Nirin. Terus. Jadi itu perempuan, gue tusuk gitu. Kalau Pak RT nggak percaya, silakan. Saya sih Sekarang pokoknya gini. nyerah. Gua hampir nggak percaya sama lo. Ya terserah kalau percaya mah. Gua soalnya gua sambil ngeliat itu rada. Tapi jangan macem-macem dah. Hah? Jangan macem-macem tuh perempuan bukan kelas Pak RT. Jadi dia kan mau pengen ketemu gua. Lah ini, masa ketemu itu mah tuh sono ini kemari. Pengen tahu aja. Gua mau pengen tahu. Lagi. Hah? Bahannya ada orangnya. Nggak percaya jadi orang nggak percaya sifatnya. Mau Pak Amir belum pulang, pakai nggak percaya. Pergi. Diam, ya. Iya. Kalau gua belum suruh kemana-mana, lu jangan pergi. Ya, kalau Pak RT pulangnya malam, mas kita duduk aja di sini.